Ibikorwa vy'umuhari w'Imbonerakure muri mairie ya Bujumbura vya buri munsi wa gatandatu vyabandanije, bikaba vyatangujwe nk'uko vyama n'urugendo rwo kwinonora imitsi rwabakuye ku kibanza citiriwe Ukwikukira kiri mu gisagara hagati ca Bujumbura. Ibikorwa vy'uno munsi vyari vyatewe iteka n'umuhungu w'umukuru w'igihugu cacu, Général Major Evariste Ndayishimiye. Vyaranzwe no kwinonora imitsi, mbere no gusibura amabarabara ari muri Kizingwe Bihara, aho koperative Vaso Meri yateye ibigori. Uwurongoye Imbonerakure mu gisagara ca Bujumbura, Ngaye Mpore Elize, mu ijambo ryiwe ahamagarira urwaruka kwitabira ibikorwa vy'iterambere, agahamagarira n'urundi rwaruka rw'iyindi migambwe kwifatanya n'urwaruka rw'Imbonerakure mu bikorwa vy'iterambere. Iterambere ntiriraba umugambwe, riraba Umurundi wese, na cane cane urwaruka. Hanyuma uno munsi ni urukurikirane rw'ivyo tumazemo iminsi muri porogaramu dufise mu muhari w'Imbonerakure mu gisagara, ndetse no mu makomine agize igisagara ca Bujumbura, aho umuhari w'Imbonerakure wafashe ko kira ku minsi wa gatandatu ko tuzokwama twinonora imitsi. Hanyuma duhejeje kwinonora imitsi, tugaca tuza twerekeza aho dukorera ibikorwa rusangi. Rero ubu kubera turi mw'itera, twavuze yuko dutegerezwa gukora kugeza mu murima wa Vaso Meri, duteye twongera tukabagara. Uno munsi rero murazi ko ahaheruka twari twateragiye ibigori, kandi mukaba mubona ibigori byatanguye kumera. Uno munsi rero twariko turabagara. Ubu rero igikorwa twari catuzindikanye uyu munsi twari kubagara aho twateye ibigori, twongera tubagarira aho tuzohora duca tuje kuraba ibigori byacu bimeze nk'aya mabarabara murabona ko yari yarasivye, ari nayo mpamvu twafashe ico gikorwa mu ntoki n'umuhari w'urwaruka mu gisagara ca Bujumbura w'Imbonerakure, tugahura, tugahurira hamwe, tugakora. Hanyuma murambajije ati no munsi murafise abashitsi batandukanye. Yego, murabona ko turi kumwe n'aba chef de zone batandukanye, chef de zone wa zone Kanyosha n'uwa Kinindo turi kumwe. Tukaba twatewe tena n'iteka, tukaba twatewe iteka n'umwana wa nyakubahwa umukuru w'igihugu, tukaba turi kumwe nawe hano, akaba yaduteye iryo teka. Tukaba tumusaba ko n'ikindi gihe yokwamaza kudutera iryo teka yaduteye uyu munsi. Tukaba tumushimiye cyane, tumubwira ati ni ikaze mu muhari Imbonerakure mu gisagara ca Bujumbura. Mu bisanzwe urwaruka ruhurukiye mu muhari, mu mugambi CNDD-FDD, sigo rwonyene wokwama ruri mu bikorwa by'iterambere nk'ibi, ariko turatumirira ko iyindi migambwe, kuko nayo irafise urwaruka, ko boza nabo baritunganiriza ibikorwa, wanashaka bakaza tugakorera hamwe, kuko urwaruka ni twebwe maraso y'igihugu, ni twebwe dukomeye dushobora gukorera igihugu. Twebwe rero twokwirengagiza ibyo byose bidutandukanya, tugahurira hamwe, tugakora ibikorwa byo kwiteza imbere.